Mitela sakantikon, angna support ka·giparangko 1 lakh gapjok da·o, walni 10 baji ong·jok, 1 lakh gapjok, degimina da·o, age aoni nokchina re·angpilengaha, degimina da·o, brother Marsangko bilongen mitela, aro brother Lailongko mitela, da·osa nokchi re·angenga. Bye bye. 1 lakh gapjok, an·ching GMX TV-ni. First time Rangsapara re·baa. Biap nina amenga migi anga. Demuna sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Demung da·alde ian gnigipa sal, mija first time shoot ka·o, video clips ong·janigimin, da·al Rangsaparana re·bataia. Demung first time Rangsaparanaba re·bae nia, demung mikkaba ban, mijaba mikkaoba tiktak, da·oba chingni re·bao mikkao wataengjok. Aro chinga sakgittamba, ichi barik donga. Aro ichi, ia, mosa, brother bang·aia, mosa bang·aia, bide, ian ga·su. Marsang, brother Marsang, demung Lailong dongskaja da·ode, Lailong batchibiangana. Debongbo, mikka wade waenga, deba bang·gisin clip ka·na gita nangaia, demi shoot ka·enga, alamala. Jeke matchotaino. Demna ia park-ona re·bae nia. Demung first time re·baaniko ia park-ona iba. Demung da iano biapo ia location-o ka·na gita video. Demni iano kaidang ade dakpilede namede nikjaenga deba jidike man·a. Camera-oni nio maike niken namode ka·gen namjade ka·joa. Demunode first time re·bae nia. Biapde dakpile dal·a ong·ja chonkalai dakpile nebe mande noko sariaikode. Personal tariasakon haida. First time re·baaniko jolenge nienga da·o. Demuni biapo. Biapko ong·je biap chonkala nangira. Ade biapde namaia, rotoaia, dege rogiparangde, aro bi·sarangnade nama rona, tikka bongaia biapde. Biapba rongtal bebea, beben. Kina manderangni aganako knani gitade, aro manderangni video-ko nikani gitade, biapba ekdom rongtal bebea. Demung haida December-rangode, December, January-ode inapde rongtalbatnaba donggenkon, anga chanchia. Inapde rongtalbatgenkon. Song gimikan HD daksalaijok, rongtala gimikan. TikTok. Demna ripengrang finally, demna kosakona re·bajok ia bo·rang kosakona, demna CC camera-ba donga nibo. Ina name rochimbo, ina nokning achina moga na·song save ong·e rona gita nanggen. Maina bamo, maina namen namjok, camera donanigimin TikTok. Name rona nanggen ma·isa kai bajok. Name rona nanggen. Ka·machide ian. Ka·machide. Kosakchi katbade nang da·o ianoni view point asem sotken ka·machi bege aka. Demunade biapan dakpile smooth ong·a gita daka. Gisikrang fresh ong·a gita dake biap rongtalanan. Da·ona ka·machi mesokgen bege aka biaprang. Demunade ian first time re·baaniko na·songna mesokatenga. Dem da·o shoot ka·na location-an simbiliko jagata dakenga. Deba da·o jeke pictures ka·emung ka·ina ino. Da·o ka·machiko ninamo. Demne da·ode ian, iano park-ona tarigipaona napbajok. Ina asongna tarigipaona, demne ina asonge roaenga. Da Baringgachirangna mesokatkena, Baringgachide, ia dake. Daisy Dreamland. Ia biapo, demne da ia biapona mesokatgen. Ku·sikon, ku·sikon ka·sin agana sikenga, miste biap suk·tinganan, game aganjaenga dal·e ku·sikon. Ia location-kon meli nikjaenga ka·na ia biapo. Sung meli kale nikjaenga. Ibo video ka·on name nikaenga aro clean dakpile rongtalanigimin, biaprang namanigimin, ka·sinanigimin, ku·sikrangko rake agana sikjaenga, ka·sine ka·suk ka·suk desa agana sikaenga. Daisy Dreamland. Hello? Ino manderang photo ka·tokachim manderang bang·batan. Deba chingade da Dena light-ba iachini ong·ani gimin. Gisik ra·tokdake name nika romo. Ka·si nika. Da·o rape part-na nangenga, rape part-na ka·emung angni part-naba nangenga. Demanade haida anga mikkang antirang upload ka·naba donga ia gitko. Ia gitko upload ka·naba donga, na·song niaibo. Chinta ka·na nangja. Demne ian first time Agia dokano biryani cha·na am·enga. Demne ma·srangde cha·engjok. Demne chi tibarik iade fried rice-ko cha·engana. Demne chade first time biryani cha·na am·enga. Ning·jok, da·iso chiaimna dakples. Mu dopong ata daka sole biap chang·kita gita dakemna mainang fresh ong·ja. Unigimin iano nibo nampa ning alamalade. Da Agiao ia dokano ia mai dokan an·ching ma·sigen na·song Agiani manderangde nikenga. Fast food nakba, demne ino cha·ani namnam kalako man·kala alamala. Mijaba chang·a, demne da·o cha·na am·enga ian first time biryani cha·naka Agiani dokano. Dena bye bye. Tango niangkuba. Demne da·o ian Agiaoni ia cha·ani cha·emanade sokbajok. Demne ia biryani cha·emana first time biryaniba cha·a, tip-top ga·sua. Toiba nikjok, demna mijade cha·ja daka, da·o cha·emanade ga·su nikjok, demna changni cha·tainok. Iano da·ode ian Derikona re·bajok, ia Marsang Mango nokona da·ode, demnade. Mitela sakantikon, chakchike video-ko niani gimin. Bye bye. 100K-ni skanggipa bina on·chenga, boningna 100K-ni ian, 100K-ni, wo, ripengrang mitela sakantikon, da·o ruti cha·enga 100K-ni, da·o walni baita baji ong·jok, 11 baji ong·te ama? Baita baji? Da·o 11 baji ong·e ama? 11 baji, da·o ian, baji chimbira? Nice. Paikan. Oh, paikan sama? Paikano da·o ia cha·engjok. Ani. 100K.